cakava tiko na Kalou ki na noqu bula, kei na nona veivakarautaki ki na noqu bula. Before Lau evangelism, bera na Lau evangelism, sa ratou email, the Ministry of Education email me in regards to the position in MGM. But I thank God, after we arrived, the 2 weeks holiday, then another week I spend in Vanua Levu. Thanking God for me to come back or for me to continue. But I thank God for his, na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula, me rawa ni veivuke vei au, veivuke ki na veiqaravi au sa kacivi tiko kina ena ivuku ni nona ituvatuva. Au sega tu ni kila na ka ena cakava na Kalou ki na noqu bula. Ia dua ga na kila, dua ga na ka au kila, veiwekani, kemuni ni vakarorogo tiko nikua. Na challenge kau via challenge-taka kina na nomuni bula, mai na bula sega ni taucoko, mai na bula sega ni vinaka, mai na noqu bula ni tamata ivalavala ca. Au qai sarava tiko na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula ni veisautaki au. Koya au via challenge-taka tiko kina na noda bula nikua. Levu na gauna keda vakawalena tiko na vosa ni Kalou da rogoca tiko na veisiga. Levu na gauna keda vakawalena tiko na vosa ni Kalou keda sarava tiko ni ena Mai TV, especially in Mai TV nowadays. Ia vei au, na ka au cakava vei au na Kalou, sa vakavinavinakataka ga kina na Kalou. Na challenge eso e challenge-taki au kina, meu sarava tiko na liga i Jiova, ni kaya tiko na nona vosa, sega ni lekaleka rawa na liga i Jiova. Ia au sa sarava sara tiko ga na ka e cakava tiko na Kalou ki na noqu bula, kei na noqu vuvale, meu rawa ni raica kina na ituvatuva lelevu e vuqa e tuvalaka tiko na Kalou ki vei au ena mataka vinaka nikua. Koya veiwekani, vei keda na New Methodist keda vakarorogo tiko mai nikua, da kakua ni vakawalena na ka e kacivi keda tiko kina na Kalou nikua. Baleta au sarava mada ga o yau kei na noqu vuvale na ka e cakava na Kalou. Dina ni levu na gauna keitou veiwaki tu, ia keitou vakila tiko na ka e cakava tiko na Kalou ki na neitou bula. Keitou vakila tiko na veika eso e dau yaco na gauna au tiko kina mai Labasa, ena vuku ni nodratou bula na noqu cauravou, challenge ki na noqu bula. Baleta ira kecekece na luveda, e levu na gauna e tiko koya e vinaka, e tiko koya e vatu qo, e tiko koya e vatu ya. Ia vei au mada ga e challenge-taki na noqu bula, baleta e dua na gauna e vaka e dua tale na bond vou e biuta ki na neitou bula. Baleta cava? Au vakabauta ni Kalou sara ga e cakava tiko ya, me rawa ni keitou sarava tiko kina na nona lagilagi. Koya au via challenge kina na bula na mataka vinaka nikua, veiwekani. Niu se bera ni tinia na noqu tukuni yalo, kevaka iko vinakata na vinaka ki na nomu bula kei na nomu vuvale, tovolei Jisu, vakadinataka mada nomu bula ni lako vata kei koya. Vei keda na New Methodist nikua, via challenge-taka tiko kina na noda bula. Sa rauta na moce, sa rauta na vakawelewele, keda vakadinataka na bula, keda vakadinataka na veiqaravi, meda na qai sarava ka raica na ka ena rawa ni cakava na Kalou ki na noda bula kei na noda vuvale. Au vakalesuya tale vei koya na lagilagi, na rokovi, na vakatabuki dua tiko ga.